السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الغي سلطانه الواضح البرهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظم شانه خلق خلقا لحكمة وطاع عليه علما وبساط له من فائد المنات ما جرت به في أقداره القسمة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم فيا أيها المسلمين اتقوا الله اتقوا الله ittaqullah kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim ittaqullah haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun alhamdulillah rabbil alamin pada siang hari ini kita berkumpul yakni dalam rangka melaksanakan apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di mana Allah Subhanahu wa taala telah menitipkan kita yakni iman wal Islam yang ada pada diri kita. Semoga apa-apa yang Allah berikan baik harta kita, keluarga kita dan juga segala macam aktivitas yang Allah berikan kepada kita yakni penuh dengan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita iman wal Islam di antara nikmat-nikmat yang lain adalah nikmat yang terbesar di samping harta semua Apapun itu nikmat yang terbesar adalah nikmat Allah memberikan kita iman wal Islam. Malallahu yumunaalaykum an halakum lil iman in kuntum shadiqin. Dialah Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan kalian kepada jalan keimanan apabila kalian orang-orang yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya tidaklah semua Allah berikan keimanan kecuali orang-orang yang Allah kehendaki yakni iman di dalam dirinya yang Allah masukkan ke dalam hatinya Maka jagalah iman tersebut Sehingga apa? Sehingga kita termasuk orang-orang yang bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Atas pemberian iman tersebut Maka satu ketika di zaman Sayyidina Umar bin Khattab Yang ini terjadi peperangan Antara umat Islam dengan orang-orang Romawi pada masa itu Yang ini dicari oleh seorang raja Bahwasannya Adakah di antara tawanan umat Islam yang ditawan oleh orang Romawi pada saat itu ada lebih dari 100 orang yang ditawan. Maka sang raja pun mencari siapa yang pernah bertemu dengan nabi, yang pernah bercakap dengan nabi, yang pernah berdialog dengan nabi. Yang aku dengar kata raja tersebut bahwasannya umat Islam amat sangat kuat keimanannya Saudara. Sehingga apa? dicarilah umat Islam pada saat itu ditanya satu persatu. Kemudian ada satu seorang sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bernama Abdullah bin Huzabah. Beliau adalah sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ikut berperang dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang ikut berjuang dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu pun dihadapkan kepada raja tersebut, sang raja pun menawarkan tentang hartanya untuk Abdullah bin Huzabah saudara. Ditawarkan oleh raja tersebut dengan apa? Dengan imbalan agar engkau keluar dari iman kepada Allah dengan imbalan diberikannya harta oleh raja tersebut ditolak oleh Abdullah bin Huzafa kemudian sang raja tidak berhenti di sana sang raja pun menawarkan anak gadisnya untuk dinikahkan oleh Abdullah bin Huzafa kemudian pun ditolak karena apa karena taruhannya adalah iman wal Islam yang ada pada dirinya kemudian raja pun yang ini menawarkan lagi setengah dari kekuasaannya diberikan kepada Abdullah Ibn Huzabah saudara apa yang terjadi? beliau pun mengatakan demi Allah jikalah semua raja-raja dari bangsa Arab memberikan yang ini kekuasaannya kepada aku aku tidak akan lepaskan iman dan Islam yang ada pada diriku sehingga beliau pun disiksa saudara, dicambuk Dimasukkan ke dalam WC Tidak diberi makan selama beberapa hari Kemudian sang raja ini pun Minta lagi kepada prajuritnya Tarik lagi itu Abdullah ibn Huzafa Hadapkan kepadaku Lantas pada saat itu pun Dalam keadaan lemas Sayyidina Abdullah ibn Huzafa Dalam keadaan tercambuk Dalam keadaan berdarah Sang raja pun mensalib Ya ini Sayyidina Abdullah ibn Huzafa Disalib beliau Tangannya diikat kakinya diikat lalu sang raja pun menyiapkan yakni para pemanah-pemanah ulung saudara para pemanah-pemanah yang handal sang raja pun membisikkan kepada para pemanah wahai para pemanah Jangan engkau panah kepalanya, jangan engkau panah badannya, jangan engkau panah kakinya. Panahlah di samping kepalanya, panahlah di samping badannya, panahlah di samping kakinya karena aku ingin menasihati yakni orang tersebut. Ini kata raja tersebut Sehingga pemanah pun tidak mengenai wajah beliau Tidak mengenai dada beliau Tidak mengenai tubuh beliau Maka sang raja pun mengatakan Jikalah aku ingin Untuk mengenai pemanah tersebut Mengenai kepala engkau Nisaya aku pun bisa menyuruhnya Tapi ini adalah tawaran dariku Setelah engkau beberapa hari tidak diberikan makan Setelah beberapa hari engkau disiksa Maka apakah engkau mau kembali Apakah kembali tawaranku ini aku berikan kepadamu? Apakah engkau mau untuk melepaskan imanmu? Apakah engkau mau untuk melepaskan Islammu sehingga engkau masuk agama kami? Beliau pun mengatakan demi Allah, jika aku mati di sini, aku lebih rela dibandingkan aku berikan keimanan dan Islam yang ada pada diriku. Kemudian beliau pun diturunkan karena marah raja ini diturunkan Sayyidina Abdullah bin Huzafa diseretlah beliau Kemudian beliau pun ingin dimasukkan ke dalam tungku. Ya, ini satu penggorengan besar yang diisi oleh minyak panas, saudara. Diseretlah Sayyidina Abdullah bin Huzafa ketika dalam diseret tersebut prajurit raja ini melihat bahwasannya Sayyidina Abdullah bin Huzafa beliau pun meneteskan air mata sehingga apa sang prajurit pun mengatakan kepada raja wahai raja ini sahabat nabi dia menangis mungkin dia telah sakit, mungkin dia telah apa? kecapean, mungkin dia telah letih dalam menerima siksaan. Maka kata raja, kembalikan orang tersebut di hadapan raja tersebut. Sang raja pun bertanya, "Hei Abdullah bin Hazafa, kenapa engkau menangis?" Apakah engkau sudah tidak kuat menerima siksaan? Apakah engkau sudah siap menerima agama kami? Apakah engkau siap melepaskan imanmu? Maka beliau pun hanya tersenyum saudara. Lalu sang raja pun heran Kata raja Apa yang menyebabkan engkau menangis Sayyidina Abdullah bin Huzafah pun mengatakan Demi Allah Aku menangis bukan karena siksaan Demi Allah Aku menangis bukan karena Siksaan yang kau berikan Bukan karena Tidak diberikan makan Bukan karena hal-hal tersebut Akan tetapi aku menangis Karena Allah hanya memberikan aku hidup satu kali Jikalah Allah Memberikan aku hidup, beberapa puluh kali, bahkan ribuan kali aku rela untuk mati dengan cara seperti ini. Itulah keimanan sahabat saudara, itulah iman yang kuat. Lantas, sang raja pun sudah tahu bahwasannya keimanan umat Islam demikian rupa, sehingga sang raja menawarkan, "Wahai Abdullah, ibn huzabah maukah engkau mencium keningku? Maukah engkau mencium keningku? Ini saya, aku akan lepaskan engkau." Dan aku akan lepaskan tawanan Islam semuanya Maka Sayyidina Abdullah bin Huzafah pun berfikir Kalau aku hanya mencium kening raja Aku tidak melecehkan agamaku Apabila aku mencium kening raja Maka bebaslah sahabat-sahabatku Maka beliau pun menerima tawanan raja tersebut Dengan raja melepaskan mahkotanya Diciumlah oleh Sayyidina Abdullah bin Huzafah Sesuai dengan janji raja tersebut beliau pun dilepaskan saudara beserta tawanan umat Islam. Dilepaskan semuanya kembali ke kampung halaman. Amirul Mukminin yakni Sayyidina Umar bin Khattab mendengar kabar tersebut, beliau pun mendatangi Sayyidina Abdullah bin Huzafa. "Ya Abdullah bin Huzafa, apakah benar engkau terjadi penyiksaan sedemikian rupa dan lain sebagainya sehingga engkau mencium kening raja?" Beliau pun mengatakan, "Betul Amirul Mukminin. Aku melakukan hal tersebut karena aku mempertimbangkan agamaku tidak terlecehkan hanya karena aku mencium kepala raja tersebut maka Sayyidina Umar pun mengumumkan hei umat Islam bahwasannya kita berhutang kepada Sayyidina Abdullah ibn Huzafah maka kita harus mencium kepala Sayyidina Abdullah ibn Huzafah dan yang akan mencium aku terlebih dahulu kata Sayyidina Umar bin Khattab kemudian dilanjutkan oleh umat Islam mencium kepala Sayyidina Abdullah ibn Huzafah Itulah keimanan Keimanan yang tidak goyah Dengan apa? Dengan harta Dengan apa? Dengan siksaan Dengan apa? Dengan intimidasi Dengan apa? Dengan segala macam kesusahan dunia Iman itu tidak akan tergoyahkan saudara Al-yakin La yuzalu bisyak Yakin itu tidak akan bergeming Tidak akan berpindah Karena keraguan-raguan saudara Sehingga jagalah iman kita Jangan ragu terhadap agama Allah. Jangan ragu terhadap kemuliaan Rasulullah. Jangan ragu terhadap kemuliaan agama Islam. Peganglah agama tersebut, jalankan syariatnya sesuai dengan perintah Allah yang dianjurkan juga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada tiga tanda. Tiga tanda orang yang sentiasa menjaga imannya. Yang pertama, beliau mengatakan bahwasannya yang ini dikatakan Yuslihu bainallah wa bainahu Senantiasa orang yang beriman Senantiasa memperbaiki hubungan dirinya dengan Allah subhanahu wa ta'ala Manakala hari ini imannya kendor Manakala hari ini dia letih Manakala hari ini dia bermaksiat Maka cepat-cepat benarkan yakni hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala rajut kembali hubungan dengan Allah dengan cara apa dengan cara bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala perbanyak berzikir perbanyak bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala itulah makna yuslihu bainallahi wa bainahu memperbaiki hubungan diri dengan Allah Subhanahu wa taala senantiasa ketika orang bermaksiat segeralah dia untuk bertobat. Dia bermaksiat lagi, bertobat lagi, bermaksiat lagi, bertobat lagi, melakukan salah, tobat lagi, tobat terus menerus. Sehingga maksiatnya yang membuat dirinya menjadi bosan. Jangan sampai tobatnya yang menjadi bosan. Maka itu akan menjadi celaka ketika kita bermaksiat dan kita bertobat Allah amat mencintai orang-orang yang bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan tinggalkan taubat kepada Allah. Jangan lalai. Kalau kita lalai hari ini, maka segeralah di malam hari kita bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yuslihu bainallah wa bainahu. Kemudian dikatakan tandanya orang beriman yang menjaga imannya, yuslihu dinahu bil amal, memperbaiki hubungan dirinya yakni dengan agamanya dengan cara beramal saudara dengan perbuatan bukan hanya dengan doa bukan hanya dengan munajat tapi dengan perbuatan caranya seperti apa memperbaiki hubungan diri dengan agama lihat di keluarga kita saudara adakah anak-anak kita yang meninggalkan salat adakah anak-anak kita yang meninggalkan pakaian syariat adakah yakni para kerabat kita yang meninggalkan hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala maka nasihatilah dia dakwahkanlah dia dengan apa? Dengan dasar iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah orang yang beriman, senantiasa membenarkan hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia rajut kembali hubungan dirinya dengan agamanya. Manakala agamanya dihina, dia pun bangkit untuk membela agamanya. Bukan hanya dengan doa, bukan hanya dengan zikir, bukan hanya dengan munajat, tapi dia pun membela agamanya dengan amalnya, dengan perbuatannya. Minimal dia pun membenci orang yang membenci agama Islam dia pun benci kembali orang yang membenci Nabi Muhammad dia pun menghujat orang yang menghujat Nabi Muhammad apakah itu dibenarkan di dalam Islam dikatakan bahwasanya ada lebih 20 riwayat hadis 20 riwayat Nabi menyuruh yakni sahabat beliau ketika ada yang melecehkan Nabi Muhammad sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Benarkan umuman diri kita dengan agama kita Dengan cara kita benarkan hati kita Benarkan pandangan kita Benarkan sikap kita Benarkan diri kita Agar sesuai dengan anjuran Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika selesai Ya ini memperbaiki hubungan dengan Allah, memperbaiki hubungan diri dengan ya ini agama kita dengan cara beramal, maka kita perbaikilah saudara, ya ini hubungan kita dengan masyarakat kita la yardha lin dikatakan bahwasannya ya ini tidaklah dikatakan orang tersebut beriman la yu'minu hatta yakuna ahabba ilaihi hatta aku nak haba ilai min walidayhi wa waladihi wa minan nasi ajma'in Nabi sendiri yang katakan tidak beriman di antara kalian sehingga kalian lebih mencintai aku sebagaimana kalian lebih mencintai aku dibandingkan kedua orang tua kalian lebih mencintai aku dibandingkan anak-anak kalian lebih mencintai aku dibandingkan manusia manapun saudara maka hendaknya kita jadikan Nabi Muhammad adalah benar-benar sebagai uswatun hasanah setelah kita yang ini menjaga iman untuk senantiasa yang ini membenarkan hubungan kita dengan Allah membenarkan hubungan kita dengan Nabi membenarkan hubungan kita dengan agama maka benarkan hubungan kita dengan sosial masyarakat saudara, lihat tetangga kita adakah di antara mereka yang kesusahan, adakah di antara mereka yang sedang kelaparan maka benarkanlah tiga tanda tersebut adalah orang-orang yang beriman saudara apabila selesai kita membenarkan hubungan kita dengan Allah selesaikanlah hubungan kita dengan agama selesaikanlah hubungan kita dengan uh, dengan tetangga kita dengan kerabat kita adakah kita membuat zalim terhadap mereka maka benarkanlah hubungan tersebut rajut kembali kebaikan rajut kembali dalam pandangan syariatnya Allah Subhanahu wa taala innamal mu'minuna alladzina amanu billahi wa rusulihi thumma lam yartabu wa jahadu fisabilillah bi amwalihim wa amwazihim wa ulaika hum Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyatakan tandanya orang-orang yang beriman adalah dia yang yakin kepada Allah kemudian dia yakin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thumma lam yartabu kemudian dia tidak ragu sedikit pun akan ketinggian derajat Nabi Muhammad akan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala akan kemuliaan Nabi Muhammad kemudian dia berani berjihad lewat apa lewat hartanya dan berjihad lewat apa lewat uh, lewat nafasnya, lewat jiwanya. Dialah orang-orang yang yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada beberapa di antara kita yang mengaku beriman tetapi dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya sampai pada dia hanya sampai pada Islam belum sampai kepada iman qalatil a'rabu amanna berkata orang Arab datang kepada Rasul sallallahu ya Rasulullah saya beriman qalatil a'rabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna wa imanu fi qulubihi fi qulubikum fi qulubikum dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala bahawa saya dalam surat Al-Hujarat Datang seorang Arab Datang kepada Rasulullah SAW Dia mengaku beriman Ya Rasulullah saya beriman Lalu Nabi pun terdiam Lalu Allah yang menjawab perkataan tersebut kul katakan wahai Muhammad saw lantuk minu walakin kulu aslamna katakan dia belum beriman tetapi dia telah Islam. Kenapa? Karena iman belum masuk ke dalam hati mereka, belum ada keyakinan, belum ada rasa betul-betul yakin terhadap Allah terhadap ajaran agama Allah Subhanahu wa taala itulah hendaknya kita menjaga iman kita sebagaimana para sahabat Nabi Muhammad sebagaimana orang-orang saleh sebagaimana orang-orang yang terus berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala yang tidak takut terhadap perkara-perkara ya -perkara. ini ini yang menjauhkan dirinya dari perkara dunianya menjauhkan dirinya dari jabatannya akan tetapi dia hanya mencari pandangan yang Allah Subhanahu wa taala, mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Itulah tanda-tanda orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna ahsanal kalam kalam Allahil Malikil Alam, wallahu subhanahu wa taala yaqul biqauli yahdil muhtadun wa idza al Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum an turhamun. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri إن الإنسان لفي خسر إلا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن سيدنا وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له إرغاما لمن جهل به وكفار وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عينه بنظر وأذن بخبر أما بعد ويا معاشر المسلمين اتقوا الله اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على طاعته وحضور الجمعه والجماعه واعلم ان الله امركم بامر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكه قدسه فقال تعالى ولم يزل قائلا عالما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بحق وكانوا به يعدلون سادتنا ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وان سائر الاصحاب نبيك اجمعين وان التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اللهم اعذ الاسلام والمسلمين وعلي كلمتك الى يوم الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم اهلك اليهود والنصارى والقفارة والمشركين اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل للهما وآياتنا فيما خافك واتقاك اللهم فع ان الغلاء والبواء والوباء والرباء والزنا والزلازل والمحان وسؤال الفتان ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذا خاصة وان سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين برحمتك يا ارحم الراحمين معاشر المسلمين ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعزكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم ويذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واساله من فضله يعطيكم ولذكر الله اكبر اقيم الصلاه